بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Массанега салам-моаршал хилда. Са хьал безам бар аьнна аьлча, Дала деррига адам дикадар де аьнна кхеллад. Адам Дала вӀаший барт болаш даха аьнна кхеллад. Дика хӀама де, шийна гӀулакх де, шийна гӀулакх де яхаш фу яхар? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Дала йоах, адам, жин хьаькъале долаш да, хӀама кхетадеш да, халкъ деррига сайна Ӏибадат де кхеллад из. Ӏибадат яхар ламаз дар е, марха кхабар е, вай деш дола дика хӀамаш, сагӀа далар е. Из мара доацаш дац, цу тӀа соцаш дац, Ӏибадат яхар да сага вахар, деррига дикадар, цо леладе дезар, цун нахаца хила деза гӀулакх, цо адамий де дезаш дола сий, ший даьга-наьнага хьажа везар, цо ший бусалба наьха а, кераста наьха а, моллагӀча къаман уж бале а, адамий цо де дезаш дола сий, адамаца цо леладе дезаш дола гӀулакх, цун вахар да деррига из да Ӏибадат. ХӀана аьлча, саг Дала деррига ламаз де, марха кхаба, Ӏибадат де мара, из шийна деш дола гӀулакх де мара кхелла вецаре, тӀаккха юхе диса долаш дола хӀамаш саго шийгара дагадохаш дар, Дала цхьа хӀама дита дац сага, шийгара цо дагадеха де дезаш, масса долаш дола хӀама яздаь, дӀакхайкадаь дӀаденна. Хьо ваха мишта веза, хьо лела мишта веза, цудухьа цхьа саг вац, цхьан сага шийна хетача тайпара, укх сагаца аз гӀулакх леладергда, е, масала, аз ер ӀотоӀавергва, е аз укхунна зулам дергда, е со укхул лакхваргва, цхьаккха хӀама шийгара хӀамаш дагадохаш, шийгара законаш оттадеш, адамашца шийна хет-хетар леладе йиш йолаш вац саг, Дала шийга яхар ма. Из да бусалба наьха хӀама, из да светский дина закон, из да Дала укх дунен тӀа оттадаь долаш дола массанена закон из да. Цудухьа тахан аз сай безам бар дергда яхаш вола саг чӀоагӀа харц ва. Бусалба сагаца а дика хила веза, кераста сагаца а дика хила веза. Пайхамара хьакхайкадаьр из да, бусалба дино яхар из да, сага низагӀа ден хьа хӀама цунна кхетадеш цо доацаш дола, из дӀакхаьча воацаш дола хӀама цун низагӀа Ӏаш дола хӀама бокъо яц. Бусалба ди из дале, Ӏа ламаз де низагӀа хӀама дац аьнна сага низ бе, е из ламаз бахьанца цо из ца дарах, цо из човхаве йиш яц хьа, е цунна гӀаж тоха йиш яц хьа, е цунна топ тоха йиш яц хьа, е цунна низ бе йиш яц. Вай пайхамар хиннавац, صلى الله عليه وسلم, эггара укх дунен тӀа Дала хьа мел кхеллача халкъо дикагӀа волаш вола саг, хоза дӀаалар. Дала ма йоахий цунга: وما على رسولنا إلا البلاغ المبين. Аз вайтача элчанна аз тӀадилла долаш дола хӀама дӀакхайкадар мара дац, низ бар дац цунна. ДӀаала. ХӀана аьлча, бусалба дино паргӀато менай наха. Бусалба дино наха бокъо менай шийна, ше кхеташ дола хӀама харжа. Хьо кхеташ веце нагахьа санна, хьога ден Дала хӀама ма йоах, хьо кхетталца. А Дала пайхамарашта барт бе нах кхетабе. Цудухьа тахан наха низ беш бола нах, наха зулам де гӀерташ бола нах, нахага низагӀа цхьа хӀама хьаэцийта гӀерташ бола нах, наха, нах ӀотӀабеш бола нах, наьха ден низагӀа рузкъа хьадоахаш бола нах, наьха цӀий Ӏомехкадеш бола нах, аз сай, тахан сайна хинна хӀама яхац аз. Аз мел вӀалла хьалхалле хьадийцад из. Со из дувцаш хьа а воагӀа. Цхьаккха сага ден бокъо яц сага цӀий тӀадам ала. Цудухьа ден сона са ала безам бар фу да, бусалба нах, эггара хьалха ден вай къам да-кх вай, дог лаза деза. Вай къаман гӀалгӀай боккъала а шоай Даьла да шоай, боккъала а, хьажал ден, е деррига дуне тоалуш латт, тоадала далар вай, бутабалар вай нах. Саг ден бусалба вале а оттавалар вай, саго ламаз дой а оттавалар вай, ламаз ца дой а оттавалар вай. Вай гӀулакх доацаш дола хӀамаш вай ден вӀаший дӀа-хьа дувцаш хилча, вайна юкъе моастагӀал доацаш. ТӀаккха Дала ден яхац вайга ден, хьа гӀулакх доацаш дола хӀама ден дита йоах хьога. Хьай гӀулакх дар леладе. ХӀаране ший-ший гӀулакх леладе мегац. ХӀаране ден ший-шийна Дала тӀадилла хӀама леладе мегац. НизагӀа ден нах тоабе йиш яц сага. ТӀаккха тахан вай мехка мел дукха зуламаш да, мел дукха ден цӀий Ӏомехка, мел дукха ден ноаной билха, мел дукха ден бераш дисар, да воацаш бой. Еррига а ден вай Даьла кхел я, Даьла кхел я лелаш эр ва. ХӀаьта адамий кулгашца адамаш хьадеш дола зулам да-кх из. Даьла кхел ма йий, Дала низагӀа вайга ден зулам дайта дац. Вайга из низагӀа де аьнна вай, цу тӀа ден Дала дӀачӀоагӀдаь дац. Дала эзалехь ден хайнад вай зулам дергдолаш долга, вай ден саг вувргволга, вай хӀамаш лочкъаергйолга, вай наха харцахьа ден ца доагӀаш дола хӀама тӀадулларгдолга низ бергболга. Эггара ден сона бакъахьа хеташ дола хӀама, сайна, сона аз кхайкаде безам болаш дола хӀама, гӀалгӀашка, бусалба нахага эггара чӀоагӀа са ала, са дехар фу дар аьнна аьлча, Саг вирд долаш хул, саг вирд доацаш хул, саг хьажий мурдех хул, саг моллагӀа долча вирдах хул. Из сага бокъо я. Из бокъо де сага йита а йита, адамаш ден де дезаш дола хӀама фу дар, адамашка бала ца бар. Адам корзагӀа ца дахар. Адамий ден рузкъа хьа ца эцар. Адама бокъо йоацаш тӀа ца кховдар. Адамий цӀий тӀа адам Ӏо ца бахийтар. Укх дунен Дала хьа мел кхелла долаш дола Ӏамал доккхагӀа да сага цӀий тӀа адам Ӏобахийтар. А тахан Ӏаьдала болх ба аьнна, Ӏодаьхад цар, и ве мегаш да яхаш. Вот мегаш доацар, да хӀама ба хой ба. Мишта кхетабе беза? Сага болх ба аьнна, тахан МЧС вар, милици вар, кхыча болх вар, цун гур дукха веза вар. Тахан саго саг ве бокъо яц. Цхьаккха ден законах саго саг ве бокъо яц. Нагахь санна ве везаш дола хӀама де саго даь деце, тӀаккха а ден хьае, сае, моллагӀа новкъа волаш сага бокъо яц из де. Шийгара ден дӀаотташ, ер ве веза, ер ваккха веза, укхун леладе деза, укхун зулам де деза яха, цхьаккха сага Дала бокъо яц. Цудухьа бокъо ден дехар дар, адамашка барт хилар а, адамашка наха юкъе Дала йита аьнна йолаш йола из моаршо, из ден йитар а, нах маьрша битар а, тахан санна бакъдар аьлча, адам, вай адам, вай къам, вай дӀахо дӀадолхар, вайна цхьаккха хӀама дувргдац. Вай мохк тоалургбац, мохк тоабе беза оал вай, мохк мишта тоалу вай. ХӀара ди, Даьлагара хьа мел доагӀача дийнахьа вай цӀагӀа ден балаш хилча, цхьа улица яц, цхьа юрт яц, цхьа тайпа дац. КӀира хинна, е кӀира шозза хинна, кхозза хинна, зулам доацаш, е ден зуламца саг ца вувш, е цхьа тийшаболх баь, е харц хӀама вайца гуш ца доалаш, цхьаккха ма нахага балаш да, нахага суртанаш. Мишта тоаду вай, къам мишта тоадергда вай, наькъаш мишта тоадергда вай, ишколаш мишта екъаде вай, берашка деша мишта дешаргда вай, хьаькъал дола нах кхе мишта бергба вай. Вай тӀехьа тӀакхувш йола ден, вай тӀехье хӀанз хьакхувш бола кагий нах, малагӀа хӀама дӀахьокхаргда царна? Вай зулам мара вайцига ден Дала хьакхалла дӀабӀаргагу хӀама ца хилча. Денна царна бӀаргагуш ма дий уж хӀамаш. Бокъо йоаца хӀама ца леладеш бахьан дар наха. Дала масса волча вола саг нийсволва, Дала тоаволва, Дала къам тоадолда вай, мохк тоаболба вай, Дала вай барт болба, Дала вай цхьоагӀо йойла, дикача хӀаман тӀа Дала нийсдолда. Яллахь, хӀанз аз укхаза, со Дала къахетам баь, иштта дика нийсвенна ва со укхаза. Со укхаза ӀовоагӀача хана здоровье дика йолаш вацар со. ТӀаккха хӀанз дикагӀа ва со. ХӀанз дикагӀа ва со. Ког меттабенаб са, хӀанз из протез оттае, сахьат цхьа тӀаккха. Из Дала мукъалахь, вӀашагӀдаргдолаш да хӀанз. Хахьат кхаьча яц цо. А вешта ден дегӀа човнаш, хӀамаш Ӏайийза дикагӀа ва со. Эггара сона гонахьа болаш бола, гаргара нах кхера долаш бола хӀама, бӀарг са ден, зрение са. Из чӀоагӀа слабый йолаш, из човха вар со, хӀанз из зрение меттабенна, дикагӀа хиннав со. Цудухьа массанена барт ба гӀалгӀай. Паччахьо сона самолёт, иззал ден орц, масса долаш дола хӀама вӀаштӀехьадаьккха, укхаза ӀовоалларгӀа. Укхаза моттиг яь, доккха лерхӀам баьб. Дуккхача наха дуӀаш даьд. Мехка мел волаш вола саг ден. Мехка мел волаш вола саг ден. Дукха нах укхаза ден тӀакхача гӀерташ, дукха бар ден, тӀаккха укхаза масса вола саг хьа ца волаш. Цудухьа са чӀоагӀа бар ден барт ала беза, укх хӀаман орца мел волча сага, паччахьа, вай ден къаман яхь йолаш болча наха, укх арахьа лелаш дукха ден яхь йолаш кагий нах ба, акхар ден дукха чӀоагӀа хоза гӀулакхаш дергда, цхьаккха эшаш хӀама дитар дац. Даиман ден телефон тухуш, гӀулакх хьажаргдолаш. ТӀаккха дуӀаш даьд ден бусалба наха, вай мехка цхьаккха маьждиге дуӀа ца деш ден дац. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала сагӀа долда, цар дуӀа Дала чӀоагӀа долда. Дала маьрша долда.